Su'mai, Gareth Wyn Jones ydw i, ella bod chi'n nabod fi o'r rhaglen The Hill Farm BBC Wales. Dwi wrth fy modd yn ngwaith bob dydd ar y mynyddodd yma, a dyna pam dwi'n awyddus i siarad efo chi am losgi dan reolaeth. Dwi wedi gweithio ar y mynyddodd yma am flynyddoedd, a mae'n bwysig iawn llosgi glaswell, grug ac eithin i cadw'r tir o dan reolaeth. Ond cewch chi ddim llosgi dan reolaeth drwy gydol y flwyddyn. Mae reolau hyn yn ei lle mwyn eich amddiffyn chi y cyhoedd. Eich eiddo, amaeth, coedwigaeth, anifeiliaid hela, bywyd gwyllt a'r amgylchedd. Fel ffermwyr, mae gennym ni gyfrifoldeb dros amddiffyn bywyd gwyllt. Os byddan ni'n difrodi nyth leodd naturiol drwy llosgi y tu allan i'r tymor llosgi, byddan yn torri gyfraith yn ogystal ag achosi difrod sylweddol i ecoleg ein tirweddau. Mae llosgi glaswell, grug ac eithin yn dasg beryglus iawn hyd yn oed i ffermwyr neu rheolwyr tir brofiadol. Bydd gan unrhyw ffarmwr gyfrifol gynllun yn ei lle i reoli tanna hyn, a bydd wedi asesu'r holl beryglion cyn dechrau llosgi. Rhowch wybod i'ch wasanaeth tân ag achub lleol cyn i chi dechrau llosgi. Tân, fire service, can I help you? Rhag ofn iddynt anfon injan dan allan yn ddiangen gan wastraffu adnoddau sydd eu hangen ar frys mewn lle arall. Yn ystod tywydd braf mae glaswell, grug ac eithin yn sychu, ac felly ydych yn fwy debygol o golli reolaeth ar y tân. Felly peidiwch byth a gadael tân yn llosgi heb neb i gadw llygaid arno. Mae'r rheswm pan bod y rheola hyn yn ei lle. Peidiwch â peryglu bywyda. Byddwch yn gyfrifol.